Eyo wena street the coolest minister iKaizer Chiefs nguqanda iStellenbosch kuthiwa hayi siya kwenye round siyophinda omunye umjikelo because lo Chiefs hayi kuthiwa ubungaqinanga bhuti wami kuhle konke kunjani hayi kuhle nakumbhuti wami igame yanamhlanje ngathini ngani inhle kakhulu iKaizer Chiefs iphoze amathuba serious bekumele iwakorile and iStellenbosch iyiplanele because iphelile ibethwe yiChiefs kule game ithizene enye iphethile yakomba ize nomlungu okwazile udefend buyback so lapho iStellenbosch siyasabona uba no imbethwe yiChiefs so masike sibe iphethile yokudlala ezawutshintsha ezayitshintsha yonke ngakho Chiefs iyaya bethakala ze-chances zakayizeko so iChiefs bethe zi-chance ezifumenayo ayazikora yakubuluza then ngoba into ephinde yayibethisa kaloku iChiefs yilaa ngoma ithi asinandaba nePirates thina sihleli phezulu kaloku besino 0 point bona beno-9 point ngoku siphezulu basezantsi kwethu so ithini ngoma bakhupha isidi ithi asinandaba nePirates thina sihleli phezulu ngoba banyathelele laa sidi yabo bayikhuphileyo so ibabekeza ngabeyisusa laa sidi bayidrophe benze enye iculo ke ngoku bayijije laa culo elihlobo baperforma ngalo ucipha iChiefs ke ngoku bakulinkiza kwenza njani isayapha kulaa nto ngayo hayi intle yona izawuyo intle iChiefs kuyadlala iyanokha ibhola kakuhle khaye ngoku ingasiqhumze kwecala lokukora kubekho umntu ozakwazi ugqibezela ibhola imali akakabikho before iChiefs ingasifumana umntu ozakwazi ugqibezela ibhola iDeVries mayingamhlalisa ugqekebhetshi efana xa ibuya ku-half time straight iDeVries angene emaleni esi sikhalo sabantu abaninzi bathi uChislet clam xa ebedingeka namhlanje ucinga uba manyhani nawe uyayibona loo nto leba loo mkanyanyani umqa wethu ungekho play game ebengadingeki incam ngoba le game isele entuzeni ibinepressure bekunyanzelekile kule game Chiefs iwine then beva imthese kwigame efana nezizikhukhulu nezitimu ncane ezitimu Arrows yasokolisa hayi ifana nochipa kanje beva imtheste then imbone uba ngumntu onjani then ithi mfake emaleni imessage yakho to supporters of football and to the South Africa as a whole ndithi ebholeni mosonwabeni singalwini into ibhola nje yosonwabisa eSouth Africa xa sisebholeni siyonwaba nanto yokugezelana asigezelani esisathi ngathi siyaxabana kukonwaba siyonwabisana indlela esonwabisana ngayo apha eSouth Africa so ndithi masiphatheneni kakuhle kungaliwa xa kukeswa enye itim hayi siyonwabisana yindlela esonwabisana ngayo apha eSouth Africa leyo ndithi makube mandi hayi ke kuthiwa ke kuthiwa i-gender based violence ithi no kuyo no utsho uzukile emtsholo eMount Fletcher ekahle home achapha thank you